Chwng tini INPT Khowai District Committee ni pokhe chini Khowai area o, bishesh kore Sonkhala, Marehaduk, Warengto, Boromoidan, Sorbong, yango te Kemtila, Ampura, Moglam, Poddobil, Belsora, Monaisora, Ratanpur area o chwng tini phainai December 10 tarikh o Hejamara o lama kasona bagwi je siddhanto namani dol abono sofol khaina bagwi chwng tini prochar khailaikha. Chini party ni kormi rok, bishesh kore tin jaga chwng hambai ma yapharo, Sodor North Bibhagiya Committee no borok tin jaga je uddog naharwi chwngno sohojogita khaikha, abono chwng hambai yapharo. Rigwi borok sara Bharat o Hindu no onnanno dhormo hoite swkagwi Hindu dhormo ni borok ni vote mana bagwi borok ekta kok rima tongo. 2014 ni Lok Sabha ni nirbachon ni swkango tam kok borok saka je sei Bharat swadhinota ni por hoite jesob Hindu bhai bon bideshi rastro hoite dhormiyo karone, onnanno karone ottachar wngwi chini Bharat borsho jara phainai borokno borok nagorikta card rinai. Borok beaini bhabe hapbo. Chini Bharat o jokhon borok ye sokphaikha, 2014 ni 31 December jora jara phai happainai, bongno jotono Bharatiyo nagorik card rina bagwi borok ekta bill tumna hinwi borok kok rijak. Abono rigwi borok 2016 o Bharatiyo Nagorik Ain Songshodhoni Bill 2016 hinwi ekta bill tubkha. A bill o rigwi parliament o kok salaikha, parliament ni okra chakra rok sakha, mo bill no to hothat khe pass khai chaglak, phaidi mono kisa buddhi bibechona ma khailainai, hai hinwi borok Joint Parliamentary Committee ekta khailaikha, JPC. Lok Sabha ni 20 jon MP, Rajya Sabha ni te 10 jon MP, 30 jon MP no twiwi ekta Joint Parliamentary Committee khaikha, abono talapi khaina bagwi. Chwng sai mano, ei je Joint Parliamentary Committee o borok onek alap alochona khaio, borok ekta kok thansa wngmaliya. Aro baksa khe hinkha, bishesh kore chwng sai mankha potro potrika o CPM, Trinamool Congress, Bharatiya Jatiya Congress, Samajwadi Party, BSP rok hinkha je Hindu ni mungwi India bill pass khai manglak, kuno dhormo ni mungwi khai manglak. Kintu chini kok wngkha, jekhane Bharat borso ni Lok Sabha o, Rajya Sabha o tothyo rijakkha Bharat Sarkar hoite, 2000 salni 31 December porjonto prai 18 bochor age chini Bharat borso o 1 koti 20 lokho Bangladeshi beaini onuprobeshkari tongo. Aboni bising jotoni bisi tongo Poschim Bongo o 57 lokho, Assam o tongo 50 lokho, chini Tripura ha je rajyo Poschim Bongo ni ekta 23 ta district bising ekta district hai chikon, ei jaga o tongo 3 lokho 25,400 jon, sei 18 bochor age. Tabuk abo bariwi 1 koti 20 lokho ni jaga o 2 koti 20 lokho ni borok sara Bharat borso o je Bangladeshi phainai rok. Chini Tripura bai chwng hisab mote prai 8-9 lokho abo wanjwi rok tongo. Injaga norok sai mano se 2000 sal PRTC, Permanent Resident Certificate of Tripura. Chini obostha tamo wngnai, emni sai chini borok tabuk 30 sotangsho soi kha, 100 jon bisi 30. Ek somoi chwng jaga hani bwsa rajani amolo chwng majority tongmani chini 184 jon. Chini jaga o ha o khosra phano Tiprasani khoti wngmani sai man phano borok aphuru onoson andolon khaiwi refugee punarbasan ni level no jotono sai mano.